Quintus a molesto quodam vexatur. In terrea, Quintus Rome habitabat, sorte contentus. Officia in aerario diligenter perficiebat. Tot Carmina iam scripserat, ut fama eius Latius emanaret. Multi ingenium eius laudabant. Pauci invidia adducti eum rodebant. Alii eum colebant, quod sperabant eum, se adiutorum esse. Sic aliquis ei diceret, utinam in numerum amicorum mecenatis accipiar. Tu intimus amicus es eius. Possis igitur mei ei commendare, si velis. Age visne mei aream ducere. Quintus respondere solebat. Ignosce mi, amice, non ausim hominem vix mi notum mecinati commendare. Fabulam narrat de molesto quodam, qui sperabat Quintum se mecinati commendatorum esse. Molestus ille, sicut dixerat, Quintum usque persequebatur. Quintus conatus est, eum dimittere, sed nil egit. Puero, utinam molestum hunc dimittere possim, inquit. Sed ille usque me tenet. Quid faciamus? Domum quam primum festinemus. Deinde ille conebatur quinto persuadere, ut mecinati commendaret. Cum quintus negavisset, se hoc facere posse, non tibi credo, inquit, aream continuo eamus. Nolim talem occasionem omittere. Eo ipso tempore quinti amicus, quidam, eis occurrit. Quintus eum salutavit, signumque dedit, oculos disturquens, ut se eriperet. At ille, qui totam rem sensit, simulavit se non intellegere. Quintum valere iusit, fugit in probus, quintumque reliquit in manibus molesti. Quintus ad summam desperationem adductus erat, cum molesti adversarius quidam, ad eum occurrit, maniaque voce clamavit. Quois, turpissime, veni ius. In judicium eum rapuit. Quintus, sic inquit, me servavit Apollo.